Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng wa, yang ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi kơmơi kiăng mơtă mơtăn tơlơi rĭt lê, rŏ rơwe kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng anai, ră anai lĕ ta ka ƀuh hmâo pơkơdơ̆ng pơdah ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng ka pơkơjăp rơmơh kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Yua anŭn ră anai ta dŏ kơƀah, ta dŏ huĭ, ta dŏ rŭng mĕt wa. Anŭn tơpul anai lĕ hmâo Yuan iâu tổ chức, tơpul tơdơi đeh kuñ ƀun dăp, tơ ñu hăng mă bruă, hăng pul Ia Hlơr. Tơ ñu yap bruă hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lu mơ̆ arăng djru tơ ñu. Arăng hmâo ƀiă ôh arăng pơdah, yua dah arăng lĕ lê. Kơ mơnuih ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu hmâo tơlơi soh, mơsĕ hăng Yuan lĕ ôh. Yua anŭn arăng phat kơđi lăm lơ 8, laih truh lơ 9, hmâo dua bit arăng tơm anŭn lĕ tơlơi phat kơđi. Ƀu hmâo tơlơi soh ôh, tơdah ñu soh tơlơi hăng phiăn. Hăng pơkŏn kơna Việt Nam, Việt Nam kiăng pia kơ lĕ, samơ̆ yua dah Việt Thái anai lĕ ñu ka ƀu hmâo ƀôn krư̆ ka hmâo ký kết ôh, tơlơi hră mă mơnuih, tơlơi jao pŏk brơi. Yua anŭn ta ră anai hiư̆m pă mĕt wa ta pơmĭn kơ bruă, ta ngă anai, laih dơ̆ng ta dŏ đing kơ bruă ană ƀôn sang dŏ krư̆. Plơi pla ta dŏ, čar dih čar anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn tơlơi mơi lăm mơi lĕ ră ruai. Rĭt lê brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi thâo, ƀuh pơklă hiư̆m pă phŭn kha ñu. Hiư̆m ƀơi arăng lĕ kơ pô, anŭn mơi brơi hmư̆ ƀiă tơlơi video. Tơlơi anai mĕt wa. Vì công lý hiện đang lưu vong ở Thái Lan và yêu cầu dẫn độ ông này về lại Việt Nam. Với lý do là tổ chức này đứng đằng sau vụ nổi dậy đó, thì Thái Lan cũng đã mở hai phiên tòa, một cái vào ngày 15 tháng 7 và một cái vào ngày 1 tháng 8. Tiến sĩ có thể cập nhật cho khán thính giả SBS Việt ngữ về những gì liên quan tới Y Quynh Bdap không, thưa ông? À vâng, đây nó có một vài cái điểm mà tôi muốn nói rõ ý đó, tức là Việt Nam với lại Thái Lan chưa có một cái thỏa thuận về dẫn độ. Tuy nhiên, năm 2010 thì Việt Nam đã ký kết với Thái Lan một văn bản thỏa thuận về xử lý những tội phạm. Tội phạm có nghĩa là phải đã bị tuyên án tù, tuyên án tội phạm. Do đó mà đầu năm nay, ông Y Quynh Bdap bị xử khiếm diện là 10 năm tù. Với cáo buộc mà chúng tôi tin rằng là vu khống hoàn toàn là có hoạt động khủng bố. Yua anŭn yơh ta ƀuh tui Y Quynh anai lĕ xử bằng mặt lĕ hoạt động khủng bố. Hiư̆m pă lĕ ñu tơm tơlơi khủng bố. Anai ƀơi tar ƀar lŏn ala mơnuih tĭp la arăng tui mơ̆ kơ bruă kơ anai Yuan lĕ. Anŭn tơdah xét cho cùng ta lĕ yua hơget ñu ƀu ép nguồn gốc lý do từ đâu mà ra kơ tơlơi tuh pơphao anai. Anŭn yơh ta kơnơ̆ng ñu phat kơđi pơ anih dih kiăng laih pơ tơdơi Y Quynh anai lĕ jing ñu lĕ phŭn mơ̆ng anai yơh, tơlơi khủng bố. Găl mơ̆ ta ƀuh, tơlơi anŭn ta ƀuh, ƀu găl ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi khủng bố lĕ ñu hmâo mơ̆n ôh khủng bố ƀing mơnuih mơdrŏng. Anŭn kah ñu dưi ngă. Pơ mơnuih ƀing mơnuih tị nạn, mơnuih đa kơdŏp thui mơ̆ ñu ngă. Ñu ƀu dưi ngă. Yua hơget ñu ƀu mơ̆t lĕ dưi, yua ñu thâo tơlơi phiăn anŭn lăm đuaĭ, tơdah kiăng ngă lĕ kơ dŏ plơi yơh. Yua ƀu kiăng ngă ai kơ đuaĭ. Huĭ kơ ñu kơnuk kơna Yuan kiăng mơji. Hiư̆m pă kơ dŏ pơ rơngiao laih, ăt dŏ yap kơ mơnuih khủng bố, mơnuih kiăng mơji kơ mơ̆. Hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn ƀă, mơi kơ sem lăng ƀiă hmư̆ tơlơi lĕ anai. Nguyễn Thắng ră lĕ thâo. Sau khi có hai vụ nổ súng ngày 11 tháng 6 năm ngoái ở Đắk Lắk đó, thì chúng tôi để ý thấy rằng Bộ Công an lợi dụng ngay cái sự việc đấy như là một cơ hội, như là một cái dịp may để mà chụp mũ cái Hội Người Thượng vì Công lý và đặc biệt là Y Quynh Bdap là một trong hai người đồng sáng lập cho cái hội này. Chúng tôi biết rất rõ hội này bởi vì Y Quynh Bdap và những người thành viên của hội này, cái phần lớn là do chúng tôi đào tạo. Và chúng tôi hướng dẫn thành lập Hội Người Thượng vì Công lý ra làm sao, vân vân, và theo dõi và hàng tuần đều họp với họ. Và tôi biết rằng họ không hề có một cái ý định nào là khủng bố hoặc dùng bạo lực hết. Họ chống lại cái việc đó thì đúng hơn. Tuy nhiên, Việt Nam thấy đây quá tiện nghi. Nhân dịp có cái cuộc nổ súng thì nói rằng đó là khủng. Tơlơi anŭn ta ƀuh, Yuan, pô sơkai Nguyễn Chiến Thắng. Ñu lĕ tui Y Quynh Bdap, ñu lĕ kơmơi yơh mă bruă laih dơ̆ng rĭm rơjuh hiăp. Ƀu hmâo hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp lĕ khủng bố. Yua anŭn cộng sản lĕ ñu soh ñu tơm tui Y Quynh Bdap, ñu lĕ kơ mơnuih kơ chủ mưu. Ñu ƀu găl ôh kơ bruă kơ tơlơi mă bruă anŭn. Anŭn tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Ih ƀuh ih mĕt wa. Ƀu djơ̆ arăng chối tội ôh. Yua dah tơlơi anai kơ ƀu năng ôh ñu dưm tơlơi soh Y Quynh Ƀuôn Dăp. Tơdah Y Quynh Ƀuôn Dăp lĕ ñu mơ̆ng Thái anai, ñu dŏ glaĭ Việt Nam. Ñu găl ñu dưm. Pơ anai kơ mơnuih đuaĭ kơdŏp. Hiư̆m pă hmâo găl lĕ. Yua anŭn ta ƀuh anŭn Yuan pô yơh. Yuan ñu pô, ăt tơlah kơđi lăng ƀu găl lĕ mơ̆. Kơnuk kơna cộng sản ñu dưm. Laih anai dơ̆ng phat kơđi gơ̆ kiăng pia glaĭ gơ̆ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Ñu tăm yơh rơkâo, hiư̆m pă ƀuh. Anŭn akŏ ñu čih anai, hiư̆m pă akŏ ñu čih anai, liệu những người Thượng tại Thái Lan có bị cưỡng bức hồi hương theo yêu cầu của chính phủ Việt Nam hay không? Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh, anai ñu, anŭn arăng tui ñu mơ̆. Ƀôdah arăng tui tơlơi phiăn quốc tế. Anai ih sem lăng biă kơ tơlơi yit lĕ anai. Bố kéo Hội Người Thượng vì Công lý vào và chụp mũ cho Y Quynh Ƀuôn Dăp, và như vậy coi như là dằn mặt. Tại sao Việt Nam muốn dằn mặt? Là tự vì cái Hội Người Thượng vì Công lý này, dưới cái sự điều hành của Y Quynh Ƀuôn Dăp và một người nữa là Y Phích Hơđŏk, thì hiện nay đang ở Mỹ rồi. Cái hội này trong 6 năm qua đã cung cấp gần 200 cái bản báo cáo về vi phạm nhân quyền và quyền tự do tôn giáo ở Tây Nguyên. Một cái lượng khủng khiếp xảy ra, các cái tài liệu của Liên Hiệp Quốc, các cái bản báo cáo tường trình của Bộ Ngoại giao Mỹ, của Ủy hội Hoa Kỳ về tự do tôn giáo quốc tế, của rất nhiều những cái cơ quan chính quyền của nhiều quốc gia nó dùng cái thông tin từ các cái bản báo cáo của Hội Người Thượng vì Công lý. Nên Việt Nam mà muốn chặn lại để mà quốc tế không biết cái chuyện xảy ra ở Tây Nguyên thì dễ nhất là triệt tiêu cái hội này. Như hồi nãy thì tiến sĩ cũng nói rằng là Hội Người Thượng vì Công lý trong 6 năm mà đã đưa ra đến 200 bản báo cáo chi tiết về quyền lợi cũng như là những cái bức hại mà 30 cộng đồng người Thượng ở Tây Nguyên phải đối mặt tại Việt Nam. Đây là lý do để chính quyền Việt Nam nhắm mục tiêu vào Hội Người Thượng vì Công lý. Thế nhưng mà chính quyền Việt Nam thì không nghĩ như vậy và họ cho rằng họ có bằng chứng để kết tội Hội Người Thượng đứng sau lưng vụ nổi dậy của Đắk Lắk. Thì trong cái phiên tòa xử vắng mặt Y Quynh Bdap họ đã đưa ra, không biết là ông nghĩ gì về điều này? À vâng, ngay từ Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi mă bruă laih kơ pôl ƀôn hơgŭm. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ ƀing Yuan ñu dưm hmâo tơlơi pơtuh pơphao lăm lơ 11, blan 6 thŭn 2023. Hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi kơnuk kơna laih dơ̆ng dưm gơ̆ soh, laih phat kơđi hmâo 10 thŭn anŭn. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Tơdah ñu ngă, ñu soh mơ̆, ñu kăn soh. Tơdah ñu ƀu ngă, ñu soh mơ̆, ñu kăn soh. Yua gah dua gah anai ñu ƀu hmâo soh sa mơta kơ. Yua dah tui kâo pô lu ayŏng adơi mĕt wa ƀôn sang ta đuaĭ kơdŏp čar arăng yua ñu kiăng mơdji yơh ta đuaĭ. Biă mă ñu sang anŏ ta hmâo pơdai ta ƀu kiăng đuaĭ ôh. Pơhiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă, khách lên nhà, bây giờ phải đánh. Anŭn yơh. Pơ khách, khách lạ anai, khách anai tước, cướp anai. Khách anai kơ nao pơrai lŏn ala anai. Hiư̆m pă ih pơkơdơ̆ng yơh, đah bơnai tŭ tha đah ih pơkơdơ̆ng yơh. Pơ anai ta đuaĭ ih hrơi ta đuaĭ. Ñu kiăng mơdji laih, kiăng mă laih. Samơ̆ hmâo tơlơi pơtuh pơphao pơ adih. Laih dơ̆ng ñu lĕ kơ gơ̆ mơ̆ng anai yơh phŭn djă kŏ. Yua dah, yua hơget, mơ̆ tơm brơi mơ̆ng adih lĕ ñu ƀu lĕ ôh. Hmâo yua hmâo mơ̆ng anai. Tơ anŭn ƀă. Laih dơ̆ng. Tơdơi yua ñu ƀu hơget, ñu ƀu pơdah ôh, ƀơi anăp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Lĕ kơ yua kơ tơlơi lŏn ala, sa yơm ta, laih dơ̆ng lŏn sang lŏm ta. Yua hơget ñu ƀu pơdah tơlơi anŭn. Anŭn anai ƀă ƀă, brơi ƀing ta ih hmư̆ biă, kơ tơlơi hiăp Nguyễn Đình Thắng, tơlơi lĕ anai. Đầu khi mà Việt Nam bắt đầu rục rịch chĩa cái mũi ngắm vào Y Quynh Ƀuôn Dăp, ngay đầu tiên là Việt Nam, Bộ Công an đã dùng ngay cái tấm hình của Y Quynh Ƀuôn Dăp cầm cái khẩu súng bắn bi và cáo buộc rằng đây, thấy chưa, Y Quynh Ƀuôn Dăp đang cầm cái khẩu tiểu liên. Đấy, đây là chứng cứ rằng Y Quynh Ƀuôn Dăp là dùng bạo lực, dùng vũ khí. Nhưng mà liền sau đó chúng tôi đăng lên, có bài báo đăng lên ngay rằng đây là khẩu súng bắn bi ở tại cái hội chợ bên Thái Lan. Và có cả video để vân vân, Y Quynh đi bắn bi để lấy mấy con thú nhồi bông về cho con của mình, một lô những người Thượng cùng đi chung hết. Cho nên Ih ƀuh yơh, Yuan dưm anai lĕ mơ̆ng blung kiăng mơ̆ng čŏp mơ̆ lĕ, mă pul Y Quynh anai lĕ. Ƀuh kơ djă phao kơsu nao pơnah lô tô đôč, samơ̆ ñu mă rup anai ñu đăng đĭ tăm yơh, ñu đăng đĭ kơ ñu lĕ, ñu lĕ anai ƀuh yơh. Ƀing ñu anai hmâo phao anai tih. Ƀuh yơh. Samơ̆ kiaŏ tơ̆ng tơlơi phiăn ƀu hmâo ôh, yua hơget ƀu hmâo lĕ. Tui Y Quynh lĕ, yua dah rĭm mơnuih, yua hơget ƀu mă ôh. Lu mơnuih. Tui Nguyễn Thắng lĕ một lô người Thượng tị nạn Thái Lan tăm yơh nao ngui lô tô. Lu mơ̆ mơnuih djă dŏ phao pơnah phao ƀing anŭn. Samơ̆ riêng đặc biệt Y Quynh lĕ arăng dưm gơ̆ mơnuih khủng bố yơh. Yua anŭn ƀing Yuan anai dưm mơnuih khủng bố ñu ƀu thâo nao ngă tah mĕt wa. Anŭn ñu pơčŭt laih tơ ngă tui hluai ñu ngă lăng. Tơdah ñu djơ̆ tui ñu, ñu hơ̆k mơak. Tơdah ñu ƀu dưi ôh, ñu kơ pap. Tơlơi pơmĭn ƀing ñu ngă mĕt wa. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ ƀiă tơlơi video anai. Nó bẻ quá đi, mà họ làm việc rất là tắc trách, không biết giao cho ai. Mà đằng sau có hình những cái người mà đi chơi hội chợ nó nhung nhúc người, thì không thể nào mà cầm súng khủng bố mà ở giữa cái chốn đông người như vậy. Thế nên sau đó họ biết họ bị hố rồi, họ không dùng nữa, họ kéo nó xuống, nhưng mà chúng tôi có lấy lại được, giữ lại được hết tất cả những cái tài liệu ấy để cho thấy rằng Việt Nam nó nghĩ đủ trò để nó dàn dựng. Nhưng mà bây giờ thì họ Anŭn anai ƀuh laih hlâo ƀing ngă laih dơ̆ng tơlơi kơnăp anŭn hmâo ƀing mơnuih mơit hră laih dơ̆ng yua arăng ngă sat ƀu djơ̆ mơit hră kơ lu yua pơtuh phao anŭn ôh. Anŭn biă mă ñu lu kơ mơit samơ̆ hlâo rŭt hĭ yua kơ dah hmâo mă hmâo tơlơi rŭng ƀơi anih jing Dak Lak. Kơ tơlơi lŏn ala laih dơ̆ng ană mơnuih ƀôn sang, ñu ƀing ană ƀôn sang hăng Yuan pơblah anai. Sĕ anŭn mĕt wa ah, tơlơi anai Jrai New Free, jih tơlơi yit laih, bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi, mĕt laih čun biă tơmô tơmơ̆n, bơni ƀă.